Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqnan aqyuif aqnyir naeq-aer tiqkawv lof-aer yadzoer lar-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawrshar dov taef-a laer heulof noeqtmq ma de. Heugar deuq-anr jawrnae hawluf-eu yawqghaq navluf-anr heulof-aer dawqcawq puq-awr nae heulof-aer shar ma. Heugar deuq hawluf ngae tiqjawr, aqdui ha tersar teugar teu ngaq nae ngaeq-eu teu gaqlar mya laq, maqngeur nar maqgaqlar nya laq laer tiqpov narhaq nae bof-anr ghofle naeq de. Aqjeq mirnae nga laer aernar, ngar heugar deuq-anr hawluf ngae tiqjawr tersar gaq maqgaqlar nya laer maqsiq nya. Iqbax sharpiq ma de gar deuq-anr โทรศัพท์-anr teugar deuq tiq ghaq tov le nga. Nar ngar gar aryamq tiqhaeq yur nae gar deuq-anr khoerjeq teugar deuq nymr ไลฟ์สด jawrluf teugar teu tiqpov cae gha. Maqngeur nar khoerjeq aqkaq paw aernar beu shar tsaf gha. Ngar tiqhaeq aryamq tiqhaeq haeq yur-a aqyuif aqnyir. Aqyuif aqnyir, aqdui ha iqnan haeq gar saflar dzardzaq aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae aqdui ha tiqkawv lof dzoerlar ma. Haeq gar deuq iqnan aqgeujeq garkawv-anr nae aqdui ha ghaq yurgeuf lar nga laer aernar, tiqkawv lof-aer daeftaf jawrtaf nya-eu maqngeur nar, tiqkawv lof-aer daeftaf jawrtaf-euq garkawv, aqdui ha Kalizaq deuq lawr. Nar teumirnae, guiqlanq mar de gar deuq-anr gaqlar mya laer bof-anr naeqlaf-euq. Nar teumirnae haeq teugar tiqkawv lof-aer daeftaf jawrtaf-eu garkawv aqdui ha ghaq maqyurgeuf minav-aer nae ngar garkawv tiqkawv janaeq nya. Garkawv teukawv-euq uqdzan nar aqjox-aer nga laer nar, iqbax pyaeq-eu kharshuif khoertav boftaq-euq sanqbof laer nga. Iqbax pyaeq-eu kharshuif-eu khoertav boftaq-euq sanqbof laer nar, guiqlanq-anr noeqmawr nya-eu, guiqlanq-anr noeqmawr nya-eu haqlo khoertav boftaq-euq sanqbof laer heulof taqdov taq nga. Ngar yawshuif tiqpov paq-aer ma. Iqbax pyaeq nya-eu kharshuif khoertav boftaq-euq sanqbof hawr-eu guiqlanq-anr noeqmawr nya-euq haqlo khoertav boftaq-euq sanqbof laer heulof-aer taqdov taq nga. Nar garkawv teukawv ngar heulof-aer aqyuif aqnyir heulof-aer janaeq ma. Haeq laer nga, tsawrhaq nyiq ghaq jawr nga. Nyiq ghaq teu aqyawfnyaf yawduirma-aer gaq nga, yawkhav-aer gaq nga. Nar gaq-eu mirnae aqyawfnyaf aqli teunyaf aqyawfnyaf cawqcawq ghoer taq-euq khoer-aq, aqgeu jeq jav nar khawfni birnaeq birnaeq-aer bidzaq laer cawq ghoer taq-awr nae shaqlar, aqgeu ghaq tiq ghaq shaqlar nar-awq ni heulof cawba cawba-aer tov jawr nga. Nar jawr ngae tiqjawr aqyawfnyaf tiqnan keuvlar ngae, yarsaq-anr maqngeur nar bawrtsanq bawrdanr dawqdae ghaq ler ma, maqngeur nar-awq ni yarsaq-anr can-ir ma laer aernaeq-aer nae tuvlof ja bawq-awr nae heulof-aer can-ir nga. Nar can-ir ngae tiqjawr ghawqmya nan keuvlar nar, ghaqdoe doe lar-euq jeq nga. Ghaqdoe doe lar nar tiq ghaq tirghaq dawq ghofdov nar cae dzaq nga nar. Nar cae dzaq ngae tiqjawr aqyawf cawq tiq ghaq aqyawf cawq tiq ghaq-anr baqbaq-anr taevnaeq nga. Nar taevnaeq ngae tiqjawr bi taev-euq ghaq lawr, nuima zawr nav-aer nga. Ngaq-euq cawq zawr gaq-eu yawr ghoer-eu tiq ghaq ngaq-euq baqbaq-anr taevlar nya laer heulof-aer, aqyawf heulof noeqnoeq-aer nuima zawr nav-aer nga. Nav-aer mirnae aqyawf cawq zawr gaq-eu tiq ghaq aqyawf baqbaq-anr taev-aq laer aqyawf kharshuif khoertav boftaq yaf nga. Boftaq yaf-anr nae tiqhaeq nar ir ngaq nar, ir nar, ircuf lawrgawv jav gar irkeuv ngaq nar-eu nya. Ircuf lawrgawv jav gar irkeuv nar aqyawfnyaf yawsaq saf mirnae ircuf tsawqpuf nae ircuf muiq-ir ngaq. Nar khoerngae tiqjawr aqyawf cawq-anr taev-euq ghaq nar maqir puf ngaq. Nar bi taev-euq ghaq tsawqpuf-aer nar, ircuf khoer yawnaf mirnae gapuf saef-ir ngaq nar, gapuf saef-ir mirnae aqyawf cawq gar dzeurlaf ngae, aqcawq-anr aqyawf cawq-anr taev-euq ghaq nar hawhaw jawr ngaq. Gharduq aqyawf cawq shirkhav-iq nga laer ircuf gapuf saef nga nar aqyawf cawq-anr gaq mirnae aqyawf cawq-anr taev khawfni aqyawf nuima lafkhoer-aq gaqluf-a. Nar teumirnae aqyawf maeqtsoeq laer nae tsawqpuf-aer nae gheudov laf-ir ngaq. Gheudov laf-ir ngae tiqjawr aqyawf micaer gheudov laf-ar nae, micaer gheudov laf-ar nae hawrjeq bi taev ghaq lawr. Dzeurlaf ngae bi taev ghaq micaer gheudov laf-ar nae, ngaq-euq cawq zawr gaq-eu ghaq ngaq-anr ircuf-anr nae maqbi gapuf ni, maqbi gapuf saef ni gheudov naeqlaf laer khaqlo khoertav bof yaf nga. Khaqlo khoertav bof yaf nar, aqyawf cawq, heugar aqyawf cawq-anr taef ghaq zanqler ngaq nar, laer narhaq nga. Cawq-or laer, nawr teu-aq, ngar nawq-euq baqba-anr taef ngae nawr, ngaq nae nawq-anr taef-a laer khar shif-eu khoertav boftaq yaf-eu mae laer naeq nga. Nar aqnymr nawr shirler gar ngar cawba le nya laer-aq, nawr ngaq nae cawba laer khaqlo khoertav boftaq-eu teu aqjeq mirnae heulof janr-eu cawq-or laer naeq nga. Khoerngae tiqjawr aqyawf cawq-eu ghaq lof naeq nga. Nawq nae ngaq-anr baqba-anr taef-euq khoer-aq, ngaq-anr nuima yawr nar lar nya laer, yawr deuq lar nya laer, ngar nawq-anr zawr gaq mirnae nawr ngaq-anr heulof taef lar mirnae, khoermirnae ngar khar shif khoertav boftaq-euq ma laer naeq-a. Khar shif khoertav boftaq nar, aryamq keuvlar ngae tiqjawr jaqlaer laer ma bawlar nar, ngaq nae boftaq khoer-anr baw byov jir mae laer, maqpar jav mae laer. Khoergar nae nar, nawr ngaq-anr taef lar-euq maqngeur nar, nawr ngaq-anr lavnar naeqlaf-euq khoer-aq ngar ngaer byov jir ma laer, noeqtaq-eu jeq maqngeur-a teu-aq laer, yawdoer jeq mirnae ngaer byov jir ma laer taq. Nar teumirnae iqbax pyaeq-eu jeq-anr aermawf nga nar yawf nar, nawq nae ngaq-anr ircuf-ur gapuf saef-ir nga laer cawba naeqlaf teu-aq, khaqlo khoertav boftaq-ir laer, teu-aq, maqngaer-eu dawq tiqdawq pyeuf-a laer, jaqlaer bawlar khawfni maqbaw byov nya, uqyaer yaerle khawfni maqbyov-ir ni, khaqlo khoertav boftaq-ir bijav ma laer heulof-aer nga. Nar khoermirnae teugar teu aqdui ha dawq teudawq-anr hawngae tiqjawr, zawrduir ma-aer yale nya. Iqbax, hawjeq, iqbax pyaeqnaeq-eu, iqbax pyaeqnaeq-eu sanqbof, khoer lawr hawjeq khar shif khoertav boftaq-eu sanqbof, iqbax pyaeq-eu, khar shif khoertav boftaq-eu sanqbof, nar khoer-aq jaqlaer nae baw byov-aer nar, guiqlanq noeqmawr nya-euq khaqlo khoertav boftaq-eu sanqbof laer heulof-aer aertaq nga. Nar teumirnae aqdui ha yaerbof-anr hawlar ngae haeq laer mawr-a nga. Jaqlaer hawjeq, aqyawf-eu aqyawf cawq khoer aqyawf-anr lavnar naeq-a ngae tiqjawr, aqyawf khar shif khoertav boftaq nar, khar shif daeyar nar beuq, taqlesae laer nga lawr. Khar shif daeyar nar beuq, jaqlaer baw nar beuq laer baw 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 nar beuq, yawkhawf khoer khawfni baw di jir ghae mae lawr. Nar khoer baw byov jir nya nga. Nar teumirnae jaqlaer teugar teu-aq, tsawrhaqzaq nuima nar-eu jeq maqngeur nar, maqnoeq taqpar ghae-aer jeq-aq, aqyawf nae lavbyov naeq-a laer taq nga. Nar teumirnae aqdui ha yaerbof gardeuv tiqpov paw hawlar ma. 2 Gawrliqtu, 2 Gawrliqtu maqngeur nga, iqbax sharpyaeq ma. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 8 lafkhoer heulof taq nga. Jaqlaer-aq khar baw mawf-eu paw baw ghae-eu mae. Nawr jaqlaer baw-eu tersar-anr yagaq-eu khawf, aqgeu gar nae baw lef-awr, aqgeu gar aqgeu paw baw yif-a la laer nawr maqsiq nya. Yawshawr Saflar-anr nae daefle-euq tsawrhaq yawqghaq navluf khoerlof-aer dur-eu mae laer taq. Teumirnae, heugar deuq jaqlaer laer aer-eu teugar teu-aq, Yawshawr Saflar-anr aermawf mae. Nawr nawq-eu nuima lafkhoer aqsawr nae lavnar taq. Lavnar taq-euq nar, Yawshawr Saflar nae yawshuif tiqpov daeflar-euq tsawrhaq, yawmuiq jeq maqngeur nar, yawdoer jeq-aq ngaer byov jir-aq. Ghoqsoe gar aqyawf-eu cawq zawr gaq-eu, zawr gaq-eu, khoerghaq nae aqyawf-anr bi, aqyawf baqba bi taev nae aqyawf khar shuif dae yar-anr, ngaq-euq cawq teughaq nae lavnar naeqlaf-eu mae laer ghawr boftaq yaf. Nar khoer-aq aqyawf jaqlaer nae bi baw byov laer boftaq yaf-euq mae. Nar teumirnae aqdui ha-eu daefzir khawfni, Yawshawr Saflar nae tiqpov ghofdaef lar-euq tsawrhaq, aqdui ha nae maqsiv byov nya-euq, aqdui ha nae maqngaer byov nya-euq, aqcawq nae lavdeuq, aqcawq nae lavnar naeqlaf-eu nuima narluf khoer dawqtawvluf jaqlaer nae, Yawshawr Saflar nae tiqpov taef-aer lavshaw jir nya-awr siv byov jir naeq nya nga. Haeq teugar aermawf-euq mae. Teumirnae haeq laer aertaq gardeuq, jaqlaer-aq, aqduimaf jaqlaer baw lef-eu khoer tersar khoer gaqlar mae. Aerlawr khawf aqgeu paw nae baw lef-a, aqgeu paw baw yif-a laer aqdui ha maqsiq nya laer aertaq-euq mae. Aerlawr khawf, aerlawr khawf, Yawshawr Saflar maqngeur nar jaqlaer khoer baw nya laer aqdui ha siqnya luf-eu mae laer, aqgeu paw nae lar nae geu paw ir laer maqsiq nya khawfni, khoerlof durni, aqdui ha jaqlaer khoer aqgeu paw ir aqgeu paw nae lar laer aqdui ha maqsiq nya lof-aer, aqdui ha-anr lavnar taq khoer aqjox siv byov nya-eu aqjox ngaer byov nya laer maqsiq nya khawf, Yawshawr Saflar aqdui ha nae jawrle ngae tiqjawr Yawshawr Saflar aqyawf lavbyov nya mae. Haeq teulof dur mae. Aqdui ha maqnoeq dov nya khawfni Yawshawr Saflar aqyawf siqnya-euq mirnae lawr. Haeq teugar teu aermawf mae. Nar, aqyawf cawq khoerghaq nae aqyawf gar puv saef keuv-ar gar cawba naeqlaf-eu khoer-aq, aqyawf-anr nuima-anr yawdui ma-aer noeqmuiq ler-aq, dzeurlaf ngae ngaq-anr taef-euq khawfni, iqnan ngaq-anr gaq-eu mirnae ngaq-anr cawba naeqlaf nga laer ngaq-anr maqbi shir ni ngaq-anr gheu Ircuf-anr gar puf taq gar gheudov naeqlaf nga laer. Khoerngae povjawr-aq micaer gheudov laf-awr nae haqlo-anr laer kawv byawf, kawv bof naeq nga. Ngaq-euq cawq zawr gaq-eu ghaq ngaq-anr ircuf maqbi gar puf saef ni gheudov naeqlaf mae laer khoerngae tiqjawr yawcawq-aer naeq nga. Teugar teu-aq maqpov maqpar lar-eu haqlo laer mawf nga. Nar gar yaerbof lafkhoer tiqpov par haw-aer ma aqdui-aq. Yaerbof lafkhoer hawler ngae haqlo teu siq-anr aqjox-aer taq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur jawr-eu gar lar-awq. Aqyawf-aq daefluf-eu haqlo mae. Tsawrhaqzaq nae byaerdzae-euq khawf, Miqyaer nae tserdov-awr poeqdui dui-eu mae laer taq nga. Nar teumirnae aqdui ha haqlo khoer siq-anr yaboftaq nga. Yawmuiq jeq haqlo khoer siq-anr boftaq nar, maqbaw, jaqlaer nae maqbaw byov nya nga. Uqyaer nae maqdae byov nya nga. Khoer-aq Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer, khoer-aq Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpae taq-awr nae boftaq-eu, aqsur-aq tiqjeq janrnaeq laf-awq ni Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer yurtaq-euq nar, yawmuiq jeq janrlaf ngae aqdui ha khar shuif dae yar-anr yurtaq-aer nar beu. Jaqlaer nae baw byov-aer nar beu, yawdoer jeq taef-aer par noeq nya mya lawr aqdui ha lawr. Heulof dur nga aqyuif nymr nar teumirnae, heugar heu gar nae aqdui ha dzawgeuf ngae tiqjawr tiqkawv lof-aer jawrtaf ngae, tiqkawv lof jawrtaf ngae ghawqmya jeq jav-eu mae de. Aqdui ha maqtsaq maqdzoer ler-eu nar, aqdui ha maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq khoer haqlo khoertav boftaq-aer laq, maqngeur nar khar shuif dae-anr boftaq-ir laq, khar shuif-eu khoertav boftaq-aer laq laer ngar heulof ghaq bifnaeq mawf mir-a. Uqshoe ba gardeur cawq teu nyiq-aq, aqyawf nyaf zawr gaq-eu khawf tiqhaeq keuvlar nar, garma can-ir nar, gardzaq garkawv dov-ar nar, aqyawf nyaf cae dzaq-ar nae baqbar taef lof-aer. Khoerngae tiqjawr aqyawf cawq-aer ghaq yawdui ma-aer yawshuif dzawrganr anr ngaq. Aqyawf mawrdo cawba-eu jeq pyeuf, aqyawf cawq-anr khawfni cawba jeq pyeuf, aqyawf khar shuif-eu khoertav boftaq nga. Aqyawf yawdoer jeq janrlar-euq khoer-aq nar, jaqlaer nae bibaw dzae-eu laer, jaqlaer nae bibaw byov-eu laer, nar yawmuiq jeq janrlaf ngae-aq, janrnaeq laf ngae-aq, haqlo khoertav boftaq nga. Maqbi byov-ir laer aqmyan khawfni yawdoer jeq janrnaeq laf ngae, yawdoer jeq janrlaf nar, garhu heughaq teulof muiqnaeq-aq mae laer hmq nae bi daeqkaq ghae nga aqyuif nymr. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq armur lafkhoer jawr ngae tiqjawr, aqdui ha tiqkawv lof-aer daeftaf jawrtaf ngae tiqjawr, aqdui ha nuima paelar-eu maqngeur nar, maqtsaq maqdzoer ler-eu maqngeur nar, noeqlaeq lar-eu jeq khawfni ghawqmya jeq jav mya. Dawqpyaer pyaer dzaq-eu laq laer tiqghaq tirghaq maqghovshaw nyani, tiqghaq tirghaq nuima nar-eu khawfni jav mya. Khoer khar shuif-eu khoertav maqngeur nar, khar shuif dae yar-anr boftaq-ir-awq. Jaqlaer nae bibaw byov-awq. Yawmuiq jeq janrnaeq-aq nar, haqlo khoertav boftaq, khoer-aq haqlo khoertav boftaq-euq laer aernar, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer boftaq gar aer mae. Sanqpaq Yeqsur-anr taq-awq laer aermawf nya. Nar teumirnae aqyuif nyir heulof-aer ghaq heulof bif ma. Aqyuif nyir gardeur iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer daeftaf jawrtaf-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf lar ma. Nar teumirnae haeq gardeur maqdzawgeuf-eu mirnar nae aqdui ha dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma. Teu-aq, aqkaq-anr gaq-eu nuima bifnaeq laf-awq Miqyaer-eu laer aer teugar teu. Nar teumirnae aqdui ha aqkaqzaq ngar dzaeq, aqkaqzaq-anr yagaq ma nae, ngar haeq gardeur-anr yaerdawq khawqnymr jawr nae aqkaq dawq dzawluf le. Aqkaqzaq nar aqkaq dawq yawmar mar laer ngaeqngaeq-aer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf nya laer. Teumirnae haeq gardeur ghaq bif ngae tiqjawr, taidawq maqngaeq anr ni hawrjeq lawr ghaenya-euq nar, ghaenya-euq nar de, aqkaq dawq nae taef ngaeq-eu laer heulof-aer arpyar daqtaq nae ngaeqluf de. Nar teumirnae aqkaqzaq-anr gaqmya de, aqkaqzaq laer daefle teu-aq nuikhanr shir mya. Nar teumirnae arhu dzeurlaf ngae aqcawq aqkaq-anr aqjox hawdoer lawr khawf, iqnan aqkaqzaq danrtav zaq-anr nae aernar aqkaqzaq aqcawq maeqhu caevdzeur-euq nga. Nar teumirnae aqkaqzaq-anr nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu ghae mya de. Nar teumirnae ngar khawfni aqkaqzaq laer yadaef le-euq teu-aq nuikhanr shirlar mya nar laqkhaq caer mya. Nar teumirnae aqkaq dawq nae taef-aer ngaeqngaeq-aer heulof ghaq bif ma laer heulof noeqtmq taq ma. Nar teumirnae aqdui ha tiqghaq tirghaq yajawr taf ngae, tiqghaq tirghaq ghoer gaq-eu jeq jav jav-aer yadaef davle, hawrjeq yadaef davle nga laer heulof kurcawq ma. Haeq gardeur dawqcar tiqbymr narhaq-aer ma. Aqkaq-anr gaq-eu nuima bif-anr naeqlaf-awq Miqyaer-eu laer aer-eu dawqcar teubymr. Iqnan nganyaf aqkaq-anr gaq-eu nuima laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Tiqkawv lof-aer car nya taef-a. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr, Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Aqkaq gaq-eu nuima biflar Miqyaer-or, ngaq-anr aqkaq-eu nuima tiqsiq biflar. Aqkaq gaq-eu nuima biflar Miqyaer-or, ngaq-anr aqkaq-eu nuima tiqsiq biflar. Aqkaq gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar ngoeq yoer nya. Aqkaq gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar ngoeq yoer nya. Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngaq nawq byaerdzae ngeur nar, ngaq tiqjeq maqmr nyani pyeuf-ir luf, pyeuf-ir luf. Aqkaq gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar ngoeq yoer nya. Aqkaq gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar ngoeq yoer nya. Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngaq nawmaf noeqkeuv nar, maeqlaf khar-ir-awr cardawq maqcar nyani pyeuf-ir luf. Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngaq nawmaf noeqkeuv nar, maeqlaf khar-ir-awr cardawq maqcar nyani pyeuf-ir luf. Aqkaq gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar ngoeq yoer nya. Aqkaq gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar ngoeq yoer nya. Aqmeq de. Ngar khawfni heulof-aer tiq ghaq aer ma siq. Aqjeq mirnae nga laer aernar, haiq gar dawqcar teu bymr aer lof-aer, Aqkaqzaq-anr ngaer ngeur nar, ngaq-euq maeqlar teu khar-ir-awr, cardawq maqcar nyani bipyeuf-ir lawr laer lof-aer nya. Teumirnae, ngar khawfni Aqkaqzaq-anr gaq-eu tiq ghaq ma laer heulof-aer bisiq bigaq-eu ma. Dzeurlaf ngae ngar yaerbof dzaw-ir laer ngae, Jarlif dzaw-ir ngae, tai pawnae ya dzaw-ir jeq nga laer heulof noeq mya. Aerlawr khawfni, heugar deuq-anr yaerdawq khawqnymr-anr tser nae jawrle ma, Aqkaq dawq-anr nae dzawle ma. Aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr maeqnaeq-eu tsawrhaq jawrganq nga, jawrganq nga laer, nar tai paw ngaeqngaeq-aer maeq-eu tsawrhaq jawrganq nga laer aerlawr khawfni, aqdui Aqkaqzaq tai paw taef-aer jawr-eu tsawrhaq taef-aer maqngeur, Maqaer mirkhanq-anr jawr-eu maqngeur nar, Lafov mirkhanq-anr jawr-eu ghawqmyani jawr-a siq. Aqdui ha-euq Aqkaq dawq ngaeqngaeq-aer jawrluf nar teumirnae, tai paw nae ngaeq nar, Maqaer meuq-anr jawr-eu tsawrmawq tsawrkhav deuq maqngeur nar-awq ni, tai dawq maqsiq nya-eu deuq aqyawfmaf maqghovshaw nya nga laer teumirnae Aqkaqzaq-euq gharduq aqkaqzaq-eu gharduq lawrnaeq ma laer, teumirnae aqkaq-euq dawq-anr nae ngaeq ma laer, heulof-aer noeqtsaev nae gar aqkaq-euq dawq-anr nae Jarlif tsawv le ma. Nar teumirnae iqnan keuvni haeq lof-aer aqkaq dawq-anr nae, aqkaq dawq-anr nae ghaq bif luf ma. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer bisiq bigaq jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir-anr haeq gar iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar gar irkar-euq. Aqjeq mirnae nar, aryamq haeq 20 peu ir-euq nga, 12 laf lafkhoer 1 mor maqbi byanlarni, bardeuv lawr hawrjeq aqkar nmr ba 1 mor byan nar, yar mr tsawrhaq nar khawfni yar yamr mirnae, nar teumirnae 1 mor maqbi byan laer maqbi keuvle laer heulof-aer arpyar daqtaq-iq nar teumirnae gar 12 laf lafkhoer nae ngaeqjir ma laer. Nar teumirnae aqyuif aqnyir haeq gar deuq aqduimaf iqnan ghaq yurgeuf gar tiqpov par haw-ir ma. Aqgeu jeq garkawv nae yurgeuf nga laer aernar, uqshiq ba aer-euq lof-aer aqdui ha tiqkawv lof-aer daeftaf jawrtaf-euq garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof yurgeuf ma. Nar, teugar heu-aq, aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqdui ha tsawrhaqzaq taq bawrtsanq-anr jawr-eu jeqzaq maqngeur mirnae, tiqkawv lof-aer yajawr taf. Haeq laer aqkaq dawq dawqdaq tiqdawq jav-a laer-a. Jeqshuif nar cae-a jeq, nar, tsawrshuif nar ghoe-a jeq, aermawf-eu nar jeqzaq aqdui ha nae cu taq-euq teu nar, tiq mawr tir mawr tiqkawv lof-aer bi dzoerle ngae tiqjawr, yawshuif ngae nar cae nga, kawf kawv cae nga. Aerlawr khawfni, aryamq arcuiv myanlar nar ghoe le nga. Jeqzaq nar de, nar teumirnae heulof-aer taq nga, jeqshuif cae laer aertaq nga. Tsawrshuif nar ghoe laer nar, tsawrhaq nar aqjox nga laer nar, ardanqbae ngae-aq, maqsiq nya-euq tsawrhaq-anr khawfni ghoe nga, dawqmuiq bif nga, yawpar ha nga. Heulof de, heulof de, heulof noeqmuiq nya, heulof-aer yamawr-aq laqkhaq caer mya laer. Aerlawr khawf, aqjeq aryamq mya nar, cae nga nar, tiq ghaq tirghaq maqha geuf coer ni, tiq ghaq tirghaq dawqdoer ngae, tiq ghaq tirghaq-euq nuinoeq khoer yurdov laf mirnae, nar teumirnae tsawrhaqzaq jeqzaq-anr maqdur nga. Nar teumirnae tsawrhaqzaq shaqdzaeq dzaeq-aq, tiqkawv lof-aer jawrtaf-euq. Aerlawr khawfni, shaqdzaeq dzaeq nga laer-aq tsawrhaqzaq lof-aer jawrtaf luf-eu maqjav nga. Aqyuif aqnyir-awr gardeur mirtsaq khoertav jawrluf-eu jeqzaq khawfni, yawqha tiq mawr taef-aer, yawqha-euq, yawqha garkawv taef-aer mrcan. Aerlawr khawfni, aqyawfmaf tiqkawv lof-aer jawrlar nar maqcae nga. Aqyuif aqnyir-awr, jawrmyanr laf nar, nar tsawrhaqzaq khoer maqngeur nga. Yawshuif ngae-aq maqcae ni, dzawr oe oe nar cae nga. Aerlawr khawf tsawrhaqzaq nar tiqkawv lof yajawr taf nga. Aqyuif aqnyir-awr, nar teumirnae, aqdui ha tsawrhaqzaq laer pyeufle-euq mirnae, tiqkawv lof-aer yajawr taf mirnae, tiqkawv lof-aer jawr taf nyani, aqdui ha yadzawgeuf nga. Jov-aer taq nga laer aernar, tsawrhaqzaq teu-aq, tiqkawv lof-aer maqjawr taf ni jawr-euq nar, tiqkawv lof-aer maqjawr taf ni jawr-eu nar, nargawr tiqjeq narluf lof ghae nga laer heulof-aer pyeuf tserdov-aq nga. Aqyuif aqnyir-awr, nargawr khoer nar aqjox nga laer nar, laer nuinoeq taer noeqluf-eu tsawrhaq lawr. Aqyuif aqnyir-awr, aqcawq nae maqkeuq ler nya-eu yawqha taer nuinoeq taer noeqluf-eu, aqcawq aqjox daef nga laer keuv maqpar sar sawr ma laer, ngar taef-aer ngar daef ma laer, ngar taef-aer sharnoeq ma laer heulof ghae tsawrhaq nar, nargawr nar-eu laer heugar deuq-anr taipaw nae nar ciqtaf vaer laer nga. Aqyawfmaf aqcawq lof maqdur-eu, aqcawq lof beugar-eu, aqcawq nae maqkeuq ler nya-eu laer yalavsav nga laer lof-aer mawf nga. Aqyuif aqnyir-awr, nar teumirnae tsawrhaqzaq teu-aq aqcawq nae maqjawr taf nya-euq nar, nargawr-eu tiq hawrjeq nargawr khoer tiqjeq narluf nga laer, aqcawq-anr maqtaf nya-euq nargawr laer, aqcawq nae maqjawr taf nya-euq nargawr laer aermawf nga. Nar teumirnae, โลกส่วนตัว laer nga lawr, yawqha-euq daefjeq daefkawv yawqha jav-awr nae, yawqha-euq mirkhanq yawqha jav gar heulof aermawf nga. Aqyuif aqnyir-awr, nar teumirnae aqdui ha tsawrhaqzaq khoerlof maqya ghae nga. Nar, aqdui Kalizaq ngar dzaeq zanrsanrkhof maqngeur-a, zanrtawqluf maqngeur-a. Aqdui Kalizaq ngar dzaeq, aqdui Kalizaq nar, aqcawq-anr beugar-eu nar, cawqcawq taf-eu jeq, cawqcawq taf-euq mirnae mae. Aqyuif aqnyir-awr, haeq laer haw-a. Aqyawfmaf nar, Kalizaq maqngeur deuq nar, Kalizaq khawfni zanrsanrkhof tiq zanr tawqluf-eu taef mae laer heulof noeq-a. Aqgeu zanr tawq ni tiq zanr tawq nar jir mae taq laer heulof noeq-a. Nar, aqdui ha Kalizaq nar, aqdui ha Kalizaq noeqluf taq, zanrsanrkhof tawqluf maqngeur. Zanrsanrkhof tawqluf maqngeur. Aqdui ha nar cawqcawq tafluf-ir. Kalizaq armur ler nae tiqkawv lof-aer jacawq tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw naeq ler. Nar, zanrsanrkhof tawqluf-eu laer aernar, aqjox nga laer nar, tirma tiq ghaq jawr nae zanrsanrkhof janrnaeq-eu khoer tiq ghaq jawr-a. Haeq khoer nar zanr tawqluf ghae mae. Nar aqdui ha Kalizaq maqngeur. Aqdui ha Kalizaq nar tiq ghaq tirghaq guiqlanq shar caw-ir, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-ir, tiq ghaq tirghaq cawba jeq jav-ir. Nar teumirnae aqyawfmaf nar aqdui ha-anr khawfni saqsaqnaq tiq saqnaq laer hawtaq ngaq zanr tawq tiq zanr laer, aqdui ha Kalizaq hawkhaeq nae Miqyaer hawkhaeq nae par haw nar ngar dzae zanr laer maqngeur nga aqyuif nya. Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq hawr nae Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq laer heulof-aer taef nga aqyuif nya. Yawjeq maqjeq aer ngae, Sanqpaq Yeqsur jan-eu tsawrhaq hawr nae Sanqpaq Yeqsur maqjan-eu tsawrhaq laer mirtsaq khoertav heulof jav taef nga. Aqdui ha Kalizaq nar beu Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq nga lawr. Nar, nuideuq aqgeu jeq zanr maqkaq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur maqjan-eu tsawrhaq laer nyiq pav bir pav nya taef nga aqdui ha tsawrhaqzaq deuq. Nar teumirnae aqyawf ha aqjox haw lawr khawfni haqngeur, aqdui ha heulof siqnya taq-euq nar, aqdui ha-euq noeqtmq jeq teu maqya bi byov nga aqyuif nya. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq taq cawqcawq taf-eu Kalizaq le. Cawqcawq taf-eu Kalizaq, tiqkawv lof jawr-eu Kalizaq, tiq ghaq tirghaq cawba Kalizaq, aqjeq mirnae heulof-aer nga laer aernar, Kalizaq aqdui ha tiqkawv lof-aer jawrluf teugar teu, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo pyeuf-awr tiq ghaq, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo arsaer tiq saer pyeufluf-a. Nar Sanqpaq Yeqsur nar uqduq pyeufluf-a. Nar teumirnae nawr aqlaf pyeuf nar, ngar aqkuir pyeuf, tiqghaq nav nar nuima pyeuf, tiqghaq nav nar naqbawr pyeuf, tiqghaq nav nar hawrjeq, tiqghaq nav nar kawqlanr pyeuf laer heulof pyeufluf nga. Nar teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer cawq maqcawq taf nar, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo khoer arsaer maqbyan lof durle nga. Nar teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-awr nae, heulof-aer Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo arsaer byanlar nga. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq cawqcawq taf-eu zanr-eu nar, zanr laer aer-awq ni geufjav maqngeur nar, zanr laer maqaer mawf nya, cawqcawq taf-eu Kalizaq-ir laer bi aer mawf nya. Aqdui ha zanr sanrkhof tawq-awr nae jawr maqngeur, tiq ghaq tirghaq tawq-awr jeq tiq ghaq tirghaq yawzeu baw lafkhoer cawqcawq taf-eu, tiq ghaq tirghaq cawba cawpi-eu, khavbaev cawba cawpi-eu laer heulof cawqcawq taf-eu Kalizaq le laer heulof-aer bi aer mawf nya. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr le laer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae-eu tsawrhaq le laer heulof-aer bikur mawf nya. Aqyawf nyir haiq gar deuq-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer haw-ir ma. Aqgar hawrjeq jaceuq-eu sanqbof jeq tergui nae aqdui ha guiqlanq shar nae tiqkawv lof-aer haw tsaf-iq ma. Haeq laer taq ngaq yif nymr. Jaceuq deuvma 133 deuvzaq 1 lafkhoer heulof-aer taq nga. Hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr, tiqgar taef-aer jawr-eu, tiqgar taef-aer jawr taf-eu, arnavni muiq-awr, arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ghae nga laer heulof-aer taq nga. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma de. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqnan Aqda Miqyaer-or hae, nawq-euq zaqdeuq tiqkawv lof-aer tsaqler dzoerler-awr, tiqkawv lof-aer cawba cawpi-awr, tiqkawv lof-aer laqkhaq cirtavni yajawr-eu gar nawr mawrmawf mirnae, Aqda Miqyaer-or hae, nawr nawq-euq ghaqzaq ghaqkhaer-anr heulof-aer aer-eu mae. Maeqnaeq-awq laer tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler ni, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu jeq myaqlarni, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo arsaer tiq ghaq tiq saer jav-eu khoer tiqkawv lof gawflar nae, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo khoer bi byanlarni, nawr ngamaf-anr heulof maeqnaeq laf-awr nae heulof-aer janr-awq laer khaer-eu mirnae, iqnan ngamaf tiqkawv lof-aer ja ja sawr ma. Aqda Miqyaer-or, teumirnae tiq ghaq tirghaq ghovshaw nya, tiq ghaq tirghaq yawqha-euq aqgeu jeq-eu gharduq yadaef-eu nya laer siqduq nyani nawr jawrnae sheuq naeq-a laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqyuif nymr haeq gar deuq aer nga. Jaceuq-eu sanqbof de, 133 deuvzaq 1 lafkhoer aertaq-euq nar, hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr, tiqgar taef-aer jawr taf-eu, arnavni muiq-awr arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ghae nga laer, teu-aq, Sanqpaq Miqyaer nae aer-euq dawq pyeuf nga. Aqyuif nymr haeq lof-aer bi cantae lar mawf mya ngaq nae, haeq laer shar sawr-eu sher. Yawjeq majeq, aqdui ha zaq ngaq ghaq jawr nga. Zaq ngaq ghaq jawr ngae, zaq ngaq ghaq luf teu maqtsaq maqdzoer lerni cae dzaq-eu maqngeur nar, tiq ghaq tirghaq nuima paer nar, aqdui ha aqda aqma deuq laqkhaq cae mir-a laq? Nuikhanr shirlar paq ghae mir-a laq? Or, yawmuiq-a. Ngaq-euq zaq teudeuq-aq tiq ghaq tirghaq maqdzoer ni, tiq ghaq tirghaq cae mae ta laer, tiq ghaq tiqpaw jawr mae laer, shaqzanq nargawr keuvle ngae-awq ni maqcawba ni laer, tiq ghaq tirghaq cawba taef maqngeur, dawqter ter ghae gar par nawq coq ghae siq laer heulof-aer aer laqkhaq caer caer jawr tiq ghaq maqjawr paq ler-awr aqda aqma. Teumirnae aqda aqma yawqghaq navluf yawqha zaq ngaq ghaq jawr khoer maeqbawq gmgm-aer tiq ghaq tirghaq gaq gaq-aer, tiq ghaq tirghaq ghovshaw nya-awr nae, tiq ghaq tirghaq ghoer gaq-awr nae, tiq ghaq tirghaq-euq khavbaev cawba cawpi-awr nae tiqkawv lof-aer jawrtaf gar hawmawf-eu mae. Khoerngae tiqjawr, aqda aqma deuq nuikhanr shirlar paq ghae-a, aqda aqma deuq laqkhaq caerlar paq ghae-eu mae. Haeq teu mae, aqyuif aqnyir-or. Miqyaer khawfni aqdui ha-anr heulof hawluf mae. Aqdui ha Kalizaq deuq tiqkawv lof-aer jawrtaf-awr nae, tiqkawv lof-aer cawba cawpi-awr nae, awr jeq cawba cawpi-aer tiqkawv lof-aer, nawq-euq khavbaev khawfni ngaq-euq khavbaev lof dur mir-a laer aer, heulof cawba-eu. Nawq-anr lavdeuq-eu taq ngaq-anr lavdeuq-eu lof dur mir-a laer aer nae heulof-aer tiqkawv lof-aer jawrtaf gar Aqda Miqyaer nuikhanr shir nga. Aqyuif aqnyir-or, aqdui ha-anr aqda aqma bijawr-euq teu-aq, aqdui ha aqda aqma-euq nuigaq teu aqjox ghae laer aqdui ha-anr bisiq nya-awr nae, Miqyaer khawfni aqdui ha aqda aqma aqdui ha-anr aqjox gaq nar khoerlof gaqluf mae laer aqdui ha-anr bisiq nya-euq gharduq mae de. Khoergar nae nar aqdui ha-anr zaq bijawr-euq khawfni, aqdui ha zaq-anr aqjox gaq nya. Miqyaer khawfni aqdui ha-anr khoerlof gaq mya laer bisiq nya-euq gharduq mae de. Teumirnae mirtsaq khoertav aqdui ha bidaef le taq, Miqyaer-anr bisiq nya lar-eu, Miqyaer-euq nuigaq-anr bi ghovshaw nya lar-eu laer Miqyaer ghawqmya dzerdzaq-anr nae heulof panmaeq luf mae. Aqyuif aqnyir-or, nawr nawq-eu zaq-anr gaq nya laq? Nawr nawq-eu zaq-anr navni gaq nya? Nawq-eu zaq aqcawq nae bikhaeq bikhav ngae tiqjawr maqngeur nar, nawq-eu zaq jawrsanr maqdov ngae tiqjawr, nawq-anr deuqlar mya laq? Ngaq-euq gharduq nar, ngaq-euq zaq jawrsanr maqdov-ar ngae maqngeur nar, tiqjeq aqpaq narlar ngae, ngar nardan mawf nya. Tiqpawf-aer maqhaw mawf nya, ngaq-anr aqyawf nar nar shaq gar. Nar heu mirnae, Aqda Miqyaer khawfni khoerlof noeqluf-a. Khoerlof noeqluf mirnae aqdui ha naef saqdaq nae laer bi tsovtaeq taq-awr nae lavnar lavdeuq luf-eu, naef saqdaq-eu jaqmyawf-anr tawvler taq nae lavdeuq luf gar, aqdui ha-anr hawluf ngae tiqjawr Aqda Miqyaer maqbi dovluf-a. Ghawqshaq shaq nga ngaqli-aq, ghawqshaq shaq nga laer, aqjox janr nmr laer, heulof sharnoeq luf-a. Khoerlof sharnoeq luf ngae tiqjawr aqyawf aqdui ha-anr gaqsaef le-a. Aqdui ha-euq zaq-euq gharduq aqdui ha shirdan peuq mya lawr. Khoerlof durni Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqyawf zaq-anr aqyawf shirdan naeq le mae. Haeq heulof mae. Teumirnae aqdui ha zaq, aqdui ha mawrdo shirdan naeq le-awq ni aqdui ha nae cawba-euq gar aqyawf maqhageuf nar beu, aqdui ha khawfni nuikhanr maqshir mya lawr. Teumirnae Aqda Miqyaer khawfni aqyawf Sanqpaq Yeqsur bifnaeq lef-awr nae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur maqhageuf nar, Aqda Miqyaer-awq nuikhanr maqshir-a. Aqjeq mirnae nga nar, Aqda Miqyaer-euq nuima aqdui ha-anr naef saqdaq nae khaeq-aer khav gar nae bibuq-ir ma, nargawr nae bibuq-ir ma nar, teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr bi hageuf ma. Nar teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer jawrtaf teugar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawrtaf lar teugar teu-aq, Miqyaer nuikhanr shir duidui tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, aqmyan maqkaq, aqdui ha daefzir lafkhoer Kalizaq armur yajawr ngae, caedzaq par javlar ngae, de, caedzaq par javlar ngae, tiq ghaq tirghaq ghawq-aer par javlar nar, heulof sharnoeq-awq. Aqdui ha zaq ngaq ghaq jawr nar, aqdui ha zaq khoer aqyawfmaf ngaq ghaq yawkaq caedzaq-awr nae ghawq-ir nar, aqdui ha nuikhanr shir mya laf laer, aqdui ha-anr aqjox noeqlar nya laer, aqdui ha-anr nuima cawvlar mya laf laer, aqdui ha zaq khoer dawq cae cae diq cae cae saef cae cae nar, caedzaq-euq nar, aqdui ha-anr nuima sar mya laf laer, aqdui ha-euq zaq khoer caeluf ngae tiqjawr aqdui ha-anr aqjox noeq-ar nya laer, khoerlof durni Miqyaer khawfni aqdui ha-anr heulof hawluf mae. Aqdui ha Kalizaq armur lafkhoer ir ngae maqtsaq maqdzoer ni caedzaq-awr nae laer birpav ngae tiqjawr, nawr ngar laer birpav ngae tiqjawr, Miqyaer nuima nyir cawvluf maqnga. Nar aqdui ha zaq caedzaq-awr nae laer birpav ngae tiqjawr, aqdui ha nuima cawvluf-aer Aqda Miqyaer khawfni heulof cawvluf mae de. Nar mirnae ghoer hmq noeqkeuv-a laer kurcawq ma. Nar teumirnae haeq gar yawshuif tiqpov gui ma. Teugar teudeuq Jaceuq-eu sanqbof deuvma 133 deuvzaq 1 lafkhoer, hawsher maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawrtaf-eu arnavni muiq-awr arnavni nuikhanr siqlar paq-aer ghae nga laer aertaq-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha heulof-aer duf mae de. Aqdui ha cawqtaf jawrtaf ngae tiqjawr, Kalizaq armur-anr lele laer tiq ghaq tirghaq ghoer ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui ha nuikhanr shir duidui mae. Teu-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq yawshawr saflar aqdui ha-anr maeqnaeq luf-eu tiqjeq mae. Nawr aqcawq nae ya tsaq ya dzoer ler-a de, ya jawrtaf-a de, nawr iqbax ya pyaeqnaeq de laer uqshoe aer-eu lof-aer iqbax pyaeq aer teugar teu-aq, pyaeqnaeq mawf nar, khar shuif-eu khoertav yabof taq nga. Dawqdoer janrnaeq laf-eu maqngeur nar, maqmuiq jeq janrnaeq laf-eu khoer, yawmuiq jeq janrnaeq-a nar, haqlo khoertav yabof taq-aer nga. Jaqlaer nae-awq ni maqbaw dzae nya. Awr jeq uqyaer yaerler ngae-awq maqbyov-ir nyani. Nar teumirnae aqmyanluf nawr gar yawmuiq khoer taef-aer noeqtaq nya nga iqnyir. Nar-eu mirnae haeq gar deuq taipaw-aer taq-euq nar, สดุดีบทที่ 133 ข้อ 1-aer taq nga, ดูเถอะ ซึ่งพี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ก็เป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใด laer taq nga. Nar teumirnae aqyuif nyir-eu heugar aqdui ha tiqkawv lof jawr taf teugar taq, Miqyaer nuikhanr shir tiqjeq pyeuf-awr nae, aqdui ha Kalizaq mr paq-aer ghae tiqjeq pyeuf-eu nga laer heulof-aer bisiq bigaq-eu jeq pyeuf-awr nae heulof-aer kurcawq-eu ma. Haeq gar deuq hawngae tiqjawr Kalizaq cawqcawq taf-eu aqjox-aer ghae-euq la laer aqdui ha tiqkawv lof-aer tiqtiv saq-aer tiqtiv yurgeuf-eu ma iqnyir-a gar aryamq heu myav myav maqzmq laer noeqtaq ma iqnyir. Haeq gar aertaq-euq nar ardanqbae-eu jeq nar, Kalizaq cawqcawq taf-eu aqjox-aer yaghae laf laer aernar, cawqcawq taf ngae tiqghaq tirghaq yawmuiq-aer siqnya lar-euq mae laer taq. Aqyuif nyir-or, aqdui ha cawqcawq taf ngae, cawqcawq taf ngae, aqdui ha-euq jawr dawqpae jawr-eu maqngeur nar, aqdui ha naeq-aer taf-eu maqngeur nar, aqdui ha-euq jawqlawr jawrlawr jawr-eu khoerdeuq-anr cawqtaf-aer ngae, aqyawfmaf aqjeq noeqluf nga. Aqdui ha nae aqjeq bimr naeq mawf nga laer aqdui ha-anr siqlar. Yawjeq majeq aqcawq aer nga lawr. Nawq-euq nymr gar dzer jawr-eu maqngeur nar, nawq-euq Kalizaq armur tiq mur keuv, nawq-euq Kalizaq armur keuv, khoerghaq nawq-anr khoerlof ja doer luf-a jer laer aer ngae tiqjawr, nyiq dzerdzaq-anr nae hawnya nga. Nawr maqcawq taf-ir nar, khoerlof-aer ja doe ja doe jav-euq mae. Nar nawr cawqtaf-aer ngae tiqjawr, nawq-anr yamawr lar taq nyiq dzerdzaq-anr nae yamawr nya nga. Aqjeq nga laer aernar, nawq-anr ja bu ja doe-eu khoer aqdir aqmar-aer nawr mrlaeq-eu paq, aqyawf ha hawngae tiqjawr nawr mrlaeq-eu paq aer lawr khawf, nawr yawqha mawrdo yawqha maqhaw dov nya ni. Khoerngae tiqjawr, aqyawfmaf nawq-anr aernaeq lar ngae tiqjawr, nawr khoer laeq nga de teu laeq nga de aernar, nawq-anr siqlar mae, nawr aqgeu laeq-ir nga laer. Aqyawfmaf-anr sanqtif tif-ir-euq khoer nawr siqlar mae. Khoerngae tiqjawr, hae, aqyawfmaf aqjeq-anr noeqluf nga laer aqdui ha yasiq nya mir-awr, khoerngae tiqjawr iqbax sharpyaeq nya nga. Ngar laeq-ir mya de laer maqngeur nar, dzartiq dzerdzaq-anr laer aernar, aqyawf noeqlaeq taq-euq, noeqlaeq taq-euq, noeqlaeq taq ngae tiqjawr nawr beu khoerlof janr laer ngae tiqjawr aqyawf noeqlaeq taq nar aqdui ha ja shaw naeq nya mae. Hae ngae tiqjawr aqdui ha tsaqler dzoerler nya mae. Tiqkawv lof-aer jawrtaf nya mae. Khoerngae tiqjawr tiqkawv lof-aer jawrtaf ngae tiqjawr tiqghaq tirghaq-eu, tiqghaq tirghaq-euq garkawv yawmuiq-aer siqnya dzaeqlar-eu mae. Nar tiqghaq tirghaq ghoer nya dzaeqlar-eu mae. Haeqgar deuq-anr Jarlif tiqdeuv gui ma. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 7 lafkhoer lof-aer taq nga. Miqyaer yawshaef-eu lafkhoer jawr-eu lof-aer aqdui khawf yawshaef-eu lafkhoer daef nar, aqdui tiqghaq tirghaq cawqcawq taf-eu, cawqcawq taf taef-a. Khoeruqtaf, aqyawf-euq Zaqyo Yeqsur Kali-euq shiq aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mae laer khoer taq nga. Aqdui ha haeq heulof-aer ma. Miqyaer-aq, yawshaef lafkhoer jawr-eu lof-aer, aqdui khawf yawshaef-eu lafkhoer daef nar, tiqghaq tirghaq cawqtaf taef-a laer aer nga. Aqyawf nyar haeq gar hmq hawlar ngae, yawshaef laer aer taq gar teu-aq, jaqmyawf maershuir maqanr. Jaqmyawf maershuir maqanr. Yawjeq majeq heulof-aer taq mya-awr, Miqyaer yawshaef lafkhoer jawr lof-aer aqdui ha khawfni yawshaef lafkhoer jawr nar tiqghaq tirghaq cawqcawq taf taef-a laer. Cawqcawq taf nar, aqdui ha khoerghaq-anr ja bu ja doer luf-eu khoer, aqdui ha maqja bu maqja doer ni pyeuf nga. Aqjeq mirnae, aqdui ha aqyawf naeq-aer cawqcawq taf luf mirnae, aqdui ha aqyawf naeq-aer aqyawf jov ghae laer siqnya mirnae, aqyawf naeq-aer cawqcawq taf ngae aqyawf garkawv siqnya lar mirnae, aqyawf arnavni muiq-eu laer aqdui ha siqnya lar mirnae. Nar teumirnae, cawq maqcawq taf ni, khoerghaq heulof ghae jir teu heulof ghae jir laer jae nar, aqmyan khawfni aqdui ha yawshaef lafkhoer maqjawr ni yawzanr lafkhoer jawrluf nga. Yawshaef-awr nae yawzanr laer aer teugar teu-aq, ngar heulof-aer sharnoeq haw-eu. Yawshaef laer aer teugar teu-aq, jaqmyawf maqanr nga. Aqjox maqanr nga laer nar, aqdui ha kuvlawv tiqlawr-anr anrler ngae tiqjawr, miqdzaq pantaq-euq nar, miqdzaq maeqsiq teu pantaq-euq nar, byacaevni ghae-awr nae aqjeq aqjav-eu laer mawrlar jir-a khoer, kuvlawv khoerlawv lafkhoer, yawjeq majeq, kuvlawv khoerlawv lafkhoer le-anr ngae, miqdzaq maqpiq mawr jeq maqpan taq ni, piqtaeq taq-awr nae zanrtseuni ghae nar, khoer heu aqgeu deuq jav laer maqsiq nya-aer, gar deuq tiq ghaq dzur yaf taq-awq maqmawr-ar nga. Haeq teugar teu aermawf nga. Yawzanr lafkhoer jawr nar, maqmawr lar lafkhoer jawrluf mir-a, jaqmyawf maershuir ghawqmya jav laer, yawbya lafkhoer jawr-eu nar, jaqmyawf tiqjeq maqjav laer mawrlar jir mir lor. Yawjeq miqjeq nawr kuvlawr laer-anr ngae mqdzaq pan taq nar gardeur tiq ghaq dzur yaf taq jawr-awq mawrnya nga teu. Byacaevni-euq mir mawr-a nga. Nae teumirnae jaqmyawf maqjav laer teumirnae aertaq nga. Teumirnae aqdui ha yawshaef lafkhoer jawr-eu nar aqdui ha cawqcawq taf taef-a laer aer-eu teugar teu-aq, aqdui ha tiq ghaq-anr nuima paer-euq lawr-aq, aqdui ha cawqcawq taf lafkhoer nae, cawq-or, nawr nae ngaq-anr heulof janrnaeq laf-euq teugar teu-aq ngaq-anr yawdeuq lar nya de laer heulof aernaeq-ir nga aqdui ha. Ghoergaq lafkhoer dawrcoeni aernaeq nga. Khoerngae tiqjawr aqyawf aqdui ha-anr, or, ngar beu maqsiq nya-awr nawr ngaq-anr nuima heulof paerluf laer ngar iqbax sharpyaeq ma aernar, aqdui ha nuima teugar teu sarlar nga. Nar heulof-aer maqaer ni, aqdui ha nuima lafkhoer yurtaq dar nar yawzanr lafkhoer yurzaf taq-euq nar yawzanr lafkhoer jawrluf laer dur nga teu-aq, nar aqdui ha Miqyaer khoer maqghae-a laer aermawf nga. Byacaevni ghae tsawrhaq laer yawzaq zaf laer maqyurtaq laer nar teumirnae aqdui ha khawfni yaqda Miqyaer lof-aer yadaef nga. Nar teumirnae aqdui ha nuima lafkhoer ha anr-eu jeq aqcawq-anr yaja naeq nga. Nuima teugar teu nawr ngaq-anr heulof janrnaeq-aq de maqngeur nar heulof nya de laer janaeq nar maqngeur nar-awq ni tiqpov nav nav aqdui ha aqcawq aqdui ha nuima paer nga laer mawr-euq nar, aqdui ha ya narhaq-aer nga. Aqcawq nae aqdui ha jeq ter bi lar laer maqya ghae ni aqdui ha jeq ter nga. Nawr ngaq-anr nuima paerluf dur nga ler ta laer ngar aqjeq ngaeqlaeq-a maqngeur nar aqjeq janrnaeq-a laer ngar tiqpov aernaeq-aq sher laer heulof ya aernaeq nga. Khoerngae tiqjawr yawqnawq aernaeq-aq taef-a. Khoerngae tiqjawr aqyawf dawrcoeni aernaeq ngae tiqjawr aqdui ha khawfni Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr nae ya pyaev tser nga. Maqtsaq nar maqtsaq-eu aqdui ha ya hageuf mae. Aqdui ha yawqha-anr iqbax ya shaerpyaeq nya-euq mae. Aqjeq saqlaq artiv arnavni gorler-eu khawfni laeq-aer nya mae. Laeq-aer ngae tiqjawr yawnyir tiq ghaq-anr khawfni iqbax ya sharpyaeq mae. Nar teumirnae aqdui ha iqbax maqshar pyaeq nar, aqdui ha nae dawq ngaeq ngaeq-eu, aqdui ha nae maeqnaeq-eu, aqdui ha nae aqcawq-anr ghaq bif-eu khoer gardanr maqtsoeq ni parpyeuf-ir nya. Yawqha aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq laer par janaeq ngae tiqjawr, yawqha mawrdo nae aqcawq-anr maqpyaeqnaeq nya nar, nar teumirnae aqdui ha Kalizaq deuq-aq, heulof-aer maqya janr ni yawshaef lafkhoer yadaef nga. Nar teumirnae tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf ngae tiqjawr, aqdui ha tiq ghaq tirghaq-euq nuima siqnya dzaeqlar nga. Lafkhoer jav-eu yawmuiq-aer nawr heulof ghae, heulof nirsaq heulof ghae laer maqngeur nar tiqdzer dzaq hawngae, tiq ghaq navnav beu hawq dzaqdzaq beu, naqpav pawr maqdawv-anr mya lawr. Naqpav pawr maqdawv-anr ni dzaq mya lawr. Nar tiq ghaq navnav beu naqpav pawr dzaq nya nga leu. Nar maqcawq taf taq-euq nar, uiqlar nae hawq nymr janr dzaq ngae tiqjawr maqjanr tsaq nya nga. Maqsiq nya nga. Aqyawf naqpav pawr maqdzaq laer nar, naqpav pawr dawv taq nar aqyawf maqdzaq nya beu. Nar heulof-aer nga, haeq teugar hmq nae haw, gar hmq nae aqdui ha dzawgeuf ma. Aqjox nga laer nar, yawjeq mqjeq aqdui ha aqyawf nae cawqcawq taf-aer nae aryamq yurluf nar aqyawf aernaeq-aq taef-a, ngar heujeq ghae mirnae ngar naqpav pawr maqdzaq de laer ngae, aqdui ha siqnya ngae tiqjawr aqyawf aqdui ha nymr dawqdae gha lar ngae, ngaq-euq cawq teughaq naqpav pawr maqdzaq laer aernar, aqdui ha hawq nymr janr ngae khawfni aqyawf-anr naqpav pawr maqdawv ni yajanr naeq nga. Haeq teu ngar, teulof cawqcawq taf-eu aryamq heu maqjav-euq nar, aqdui ha maqsiq nya. Aqdui ha aqyawf aqjox ghae-eu maqngeur nar, aqjox noeqluf, aqyawf jox pyeufluf laer maqsiq nya nar, aqdui ha khawfni aqyawf-anr maqlavtsaq nya, maqcawba nya-euq jeq pyeuf nga nar, heu-aq Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq pyeuf nga. Aqdui ha nuima, Miqyaer nuima tsaqni aqdui ha tiq ghaq tirghaq yadaef taf yajawr taf-awr nae tiq ghaq tirghaq yasiq nya nga. Nar, hawjeq Kalizaq cawqcawq taf-eu aqjox-aer yaghae la laer aernar, aqjox ghae la laer nar, daeftaf jawrtaf-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq yaghoe mae laer taq nga. Ngar ircuf tiqpov dawr-aq aqyuif de. Daeftaf jawrtaf-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq yaghoe mae laer ngeur mae. Tiq ghaq tirghaq yaghoe mae aqdui ha. Kalizaq deuq haeq laer aertaq nga aqyuif nymr. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aertaq teugar teu-aq, aqdui ha Kalizaq-anr nyir deuq lar maqnga aqyuif nya. Nymr par nar nar haeq laer aertaq, nyiq kawv janaeq-a nga. Yarkhaq ja-eu garkawv-anr tafler-awr nae hawr-eu, miqtsoeq miqma maqngeur nar irshaqzaq-anr cawba garkawv-anr tafler nae haeq laer aertaq, yarkhaq ja garkawv-anr nae aer ma. Haeq laer aertaq, nawmaf-euq Kalizaq armur lafkhoer garkawv dovlar ngae, nawmaf-euq Kalizaq armur lafkhoer zaqsiq tsawrganr anr-awr nae, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae garkawv khoer ja pirnaeq-eu nya-eu tiq ghaq maqjawr-a laq laer, nawmaf jancoer par-aer, nuima taqcoer par-aer, yarkhaq dar par ghae-eu tiq ghaq maqjawr-a laq laer, nawmaf teu Kalizaq armur-euq lafkhoer garkawv dov-ar ngae, aqcawq-anr maqsaqdawr nya laq laer, Kalizaq armur lafkhoer maqja pirni bar Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr jawrgar ir nae yarkhaq bi ja ir-eu teu laer heulof-aer taq, heulof-aer taq ngae tiqjawr, tiq ghaq tirghaq ghoe-eu laer aer nga lawr. Maqghoe nga. Maqghoe luf dur nga. Aqdui ha Kalizaq-euq armur lafkhoer heulof pyeufluf-a siq. Saqlaq ma jawrgar ler nae maqja ler-a garkawv. Haeq bar, bolor pyaeq nymr ir nae laq, maqngeur nar อบต. pyaeq nymr ir nae laq, maqngeur nar bar โรงพัก lawr, hawjeq daqnuq jawrgar ir nae garkawv khoer ja-ir mae. Maqngeur nar bar saq-anr davler mae. Haeq teugar aermawf mae, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ghaenya-eu nar, ghaenya-eu nar taqle laer, taqle laer, gardeuv-a taqle laer, Miqyaer-euq nymrkhanq-anr jeq ter ja pir-awq laer, saqlaq ma jawr nga teu, saqlaq jawr nga teu, nar aqyuif aqtsu jawr nga teu, khoerdeuq jawrgar ler nae jeq ter ja ler laer, maernmr cawqcawq maernmr ngar dzaeq, taq caedzaq taq caedawr laer taq nga. Yawjeq majeq, yar mr gar nae yarkaq taf gar nae ya caedzaq lar keuv jav. Nawr arciv anrlar ngaq jer, ngaq-euq arciv yurgeuf lar ngaq jer laer, ghaenya nar jatsaq-awq laer maqnga. Ghaenya nar maqsiq nya ghaq cae geuflar nar khawfni, siqnya ghaq kawr bifnaeq-awq laer, aqdui-aq mirtsaq khoertav daef-eu teu-aq, yawqmyanr maqdaef maqngeur laer, teujeq-anr nae noeqtmq nae daef maqngeur laer heulof-aer mawf nga. Nar teumirnae teu-aq yarkhaq ja-euq garkawv-anr tafler nae, nar nyiq jeq tiqjeq nar, nyiq kawv tiqkawv nar, ghaqkhaer Pawrluv aertaq-euq, nawmaf-euq Kalizaq armur lafkhoer murtsoeq aqnmr maqngeur nar, miqtsoeq miqma deuq-anr, deuq-anr shaqzanq keuvle ngae maqngeur nar, dzaqdzaq dawrdawr bifnaeq ngae tiqjawr, nawmaf Kalizaq armur deuq maqbi dzaq ni, aqcawq Miqyaer maqsiq nya-euq tsawrhaq nae bidzaq lar teu nawmaf maqshaf dawr nya laq laer, heulof-aer aerluf nga. Ngeur bae aqyuif, aqdui ha-euq Kalizaq armur khawfni pyeufluf mae heulof-aer. Yawqha-euq Kalizaq armur yawqha maqhuiq maqmanr lar nya-euq khoer-aq, aqgeu jeq baqdanae nga, bidzaq maqjav jeq baqdanae nga. Tserbymr tiqbymr bif gar nae safjar maqzif. Haeq teugar teu, daeftaf jawrtaf-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq yaghoe mae laer aer teugar teu-aq, tserbymr tiqbymr yabi gar nae-awq ni ngeur mae. Tserbymr tiqbymr teu aqgeu deuq nae dovlar ngaq laer nar, Aqbyaqhaq, Erlirsaqbaev hawjeq, aqyawf pirma yawhuiq ghaq-anr bifnaeq baebae gar nae pyeuflar. Nar teumirnae Miqyaer heulof-aer taq, nawmaf tserbymr tiqbymr uqduq tanqnymr-anr yurtaq lar-awq laer. Heu-aq aqgeu deuq bif nga laer aernar, Leqbir-eu tsawrjeuq-anr Miqyaer-euq gar mr-eu, Miqyaer maeqshi gar mrluf-eu uqduq tanqnymr lavsav luf-eu teudeuq-anr bidzaq bidawr ni laer taq nga. Nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq teu 12 jeuq jav gar nae, jawr gar nae, Leqbir tsawrjeuq aqyawfmaf jeqbir maqghov-a. Aqjeq mirnae ngar nar, Leqbir tsawrjeuq teu-aq Miqyaer maeqshi bijawr-eu laer Miqyaer nae tserdov taq mir-aer, Irsaqleqlav tsawrjeuq 11 jeuq-eu khoer tserbymr tiqbymr nae bidzaq-eu laer Miqyaer heulof-aer sawr taq. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq armur-anr tserbymr tiqbymr sarjax zif nae bifdaef-eu nar, aqdui ha haeq gar deuq aer-eu lof-aer, daeftaf jawrtaf-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq yaghoe mae laer aer-eu lof-aer, aqdui ha tserbymr tiqbymr teu nae miqtsoeq miqma laq, maqngeur nar mirtsoeq aqnmr laq laer cawba nya nga. Saqlaq deuq naeq-aer guvler nae, aqyuif aqtsu duq-euq saqlaq deuq naeq-aer guvler nae, aqdui ha Kalizaq armur irshaqzaq maqngeur nar, miqtsoeq miqma maqngeur nar, murtsoeq aqnmr jawr nga laer, aqcawq jawrgar maqbi pov-ir ni aqdui ha Kalizaq armur aqdui ha ya hawsav-aer jeq nga-iq laer, heulof-aer yadov-ar nga. Heu-aq Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu jeq pyeuf nga. Maqngeur nar haeq gar deuq shaqzanq nargawr jav ngae, shaqzanq nargawr jav ngae, aqdui ha tiqkawv lof-aer uiqler nae guiqlanq yashar caw naeq nga. Laer aer ma. Aqdui ha Kalizaq tiqgar navnav aqcawq aer-eu nar lawr, aqmyan yawr cawv-eu par ghae-a. Hawjeq shaqzanq nargawr keuvle ngae, irshaqzaq tiq ghaq Kalizaq nga lawr, Kalizaq cawq Kalizaq lawr, irshaqzaq tiq ghaq nargawr lar nae, hoyar lmr ir laer ghae ngae khawfni, Kalizaq deuq maqtawq ha-ir naeqlaf laer tov-aer khawfni yagaq ma. Aqcawq Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq nae, aqcawq yawqzanr zawq tawqluf tsawrhaq deuq nae tawq ha-ir-a laer aer-euq gaq ma. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq armur khoerlof-aer maqya bipyeuf ni, aqdui ha Kalizaq armur yawqha yumq paq-aer aqcawq dzawgeuf duq, aqcawq jaceuq-eu, aqcawq jaceuq-eu duq yabi pyeuf nga. Nar teumirnae aqdui ha daeftaf jawrtaf-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq yaghoe nga. Nar, haeqgar aertaq, Yaqkov deuvma 5 deuvzaq 16 lafkhoer heulof taq, khoermirnae nawmaf tiq ghaq tirghaq, tiq ghaq tirghaq nargawr taqler ni lawr, yawqha-euq iqbax ngaeqdov-awr tiq ghaq tirghaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq laer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq nae guiqlanq shar-eu dawq-aq, huiq-eu baoq-anr nargawr ghawqmya jeq-anr bi taqler nya-eu mae laer maqngeur nar, ghawqmya jeq bipyeuf lar nya-eu mae laer aertaq. Aqyuif aqnyir teumirnae aqdui ha tiqkawv lof uiqler nae ngae, shaqzanq nargawr teugar teu jav ngae tiqjawr, aqdui ha tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq taf-awr nae shawrjaev ni guiqlanq shar shar caw naeq nga. Tiq ghaq tirghaq yaghoe nga. Nar teumirnae aqdui ha tiq ghaq taef maqjawr nya-iq de. Aqdui ha tiq ghaq taef jawr nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr maqcawba naeqlaf. Aqdui ha aqcawq-anr maqtaf ni jawr nar, Miqyaer aqdui ha-anr nuima maqtsaq. Haiq laer aer-eu gaq haw ma laf aqyuif nyir-eu. Yawqzanr yawq lawr maqngeur nar, paershuir tawqluf-eu พระธุดงค์ laer mae-awq aqyuif nyir-eu. Yasaq-anr jawr-ir nae ฤๅษี laer kur mae lawr. Yasaq-anr khaqlo gur jawr-ir nae Miqyaer sharpov-ir laer aernae, aqyawf ha yawmuiq tsawrhaq-ir laer yawshawr shawr laer daef-ir laer aer mae lawr aqyuif nyir-eu. Aqda Miqyaer heulof maqbi janr, aqyuif nyir aqdui ha. Aqdui ha Kalizaq heulof janr lof-aq, nawr ngar maqghoe ni, ngar nya dzaeq nawr nya dzaeq laer dovlar shaw-awr nae, ngar-awq ngar Miqyaer sharpov nya ma, nawr hawjeq nawq-anr maqtaf ni ngar sharpov nya ma laer tiq ghaq tirghaq caedzaq jeq dovlar aqyuif nyir-eu. Nar teumirnae Miqyaer aqdui ha-anr heulof maqbi janr. Aqdui ha-euq Miqyaer-aq, tiq ghaq taef yawcaev ceuv laer nawr Miqyaer taef sharpov-ir nae nawq-anr Miqyaer nawq-anr tsoftsaf, Miqyaer nawq nae tsoftsaf ler maqngeur. Aqdui ha Miqyaer-aq tiqkawv lof uiqler nae guiqlanq shar ngae tiqjawr aqdui ha nae jawr naeq-a. Heugar deuq-anr ghaqkhaer-eu daefzir hawngae laer aertaq de. Maqtaeq deuvma 18 deuvzaq 20 lawr heulof taq de. Aqgeu gar maqkaq de. Nyiq ghaq smr ghaq tiqkawv lof jawr nae ngaq tsawrmyanr ghoe nar ngar khoergar jawr ma laer. Aqgeu gar maqkaq tiq ghaq taef jawr nar laer maqaer taq. Nyiq ghaq smr ghaq-anr nae davler nar laer, ngaq tsawrmyanr ghoe nae gharjawr nar ngar gardeuv jawr ma laer, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer sarjax dzaqtaq. Aqda Miqyaer heulof sarjax dzaqtaq. Nar teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer yajawr aqyuif nyir-eu. Nar gar Jarlif tiqdeuv par haw ma. 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 7 lafkhoer heulof-aer taq nga. Yawqha, aqjeq lawr, yawqha, yawqghaq navluf-anr gardanr tsoeqni muiq-eu saflar, yawqghaq navluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni bifnaeq taq-euq mae laer. Nar teumirnae aqdui ha-anr, aqdui ha daefzir lafkhoer, aqdui ha-anr mawrdo lafkhoer, yawshawr saflar aqdui ha-anr aqcawq-anr gardanr tsoeqni byacaevni tiq ghaq tiqjeq bifnaeq taq jeq. Heu-aq ngar aqgeu jeq laer ngar maqaer, yawqha mawrdo yawqha narhaq-awq. Nawr Kalizaq armur aqgeu jeq cawba nya-aer laer byacaevni nawq-anr mawrlar mae aqyuif nyir-eu. Nar teumirnae aqdui ha daeftaf jawrtaf-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq yaghoe mae de. Nawr khawfni yaghoe, aqcawq khawfni, aqdui ha khawfni aqcawq-anr yaghoe, aqcawq khawfni aqdui ha yaghoe mae aqyuif nyir-eu. Nar mirnae haeq smr jeq tiqjeq ir ma aqyuif nyir-eu. Smr jeq tiqjeq nar, Kalizaq cawqcawq taf-eu aqjox-aer yaghae laf laer aer teugar teu nar, aqjox ghae laf laer aer nar, daeftaf cawq taf-eu ngae, tiq ghaq tirghaq ghovshaw nya dzaeqlar-euq mae laer taq. Ghovshaw nya dzaeqlar-eu laer aer teugar teu-aq, aqgeu jeq garkawv nae ghovshaw nya dzaeqlar-euq laer nga. Uqshoe ba cawqcawq taf-eu khoerghaq teulof noeqluf-eu heulof noeqluf-eu laer aer-eu khoer-aq aqdui ha aer dzeur ma. Iqnan-aq haeq gardeuv ghovshaw nya dzaeqlar-eu mae laer aer teugar teu-aq, shaqzanq nargawr tafler nae ngaeq ma. Shaqzanq nargawr tafler nae ngaeq nar aqjox-aq tiq ghaq tirghaq cawqtaf jawrtaf nar tiq saqlaq deuq-anr jeq tae-aer ma. Saqlaq deuq aqyawf ha Jarlif maeq ngae maqngeur nar guiqlanq dawqmaeq ngae aqyawfmaf yaerbof lafkhoer jav-euq garkawv, Yorbav garkawv, Daqbir garkawv, Saqmeuqlav garkawv, nar ghawqmya ghaq-eu garkawv jav. Aqyawfmaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae shaqzanq nargawr yatanqpuq mae. Yatanqpuq ngae tiqjawr aqyawfmaf Miqyaer ghoer nae buq-ir nya khoer saqlaq deuq nawmaf-anr ghaq bifnaeq ngae, nawmaf-euq shaqzanq nargawr daqluf khoer nae tsaqler nya nga. Tsaqler nae nawr ngar ghaq yurgeuf nya nga. Haeq teu nawr yaerbof lafkhoer ghovshaw taef maqngeur, nawq mawrdo nawq-eu daefzir lafkhoer keuvle teurle-euq jeq-anr nawr ghovshaw nya nga. Haeq teu-aq cawqcawq taf-eu baqdanae, teu-aq saqlaq nae cawqcawq taf-ir-eu baqdanae pyeuflar nga. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, hawjeq jawqlawr jawrlawr jawr-eu cawqdeuq, aqcawq nawq nae jawrluf-eu maqngeur nar, nawq-eu nymr gardzer jawrluf-eu maqngeur nar, Kalizaq armur tiq mur lafkhoer jawrluf-eu khoer uiqler ngae tiqjawr, yawqghaq navluf gardzaq garkawv jav mae. Yawqghaq navluf gardzaq garkawv jav mirnae sarkir kamq lar nga nar aqyawfmaf sarkir kamq lar ngae tiqjawr, nawr aqcawq nae sarkir kamq taq-eu khoer yagaq ngae tiqjawr, nawq-eu shaqzanq nargawr khoer-aq aqcawq-eu gar haw ngae-aq, aernyaf maqjeuf ni par pyeuf-aer nya nga. Nar nawr gar cawq maqcawq taf-ir ni noeqluf nar, ngaq-euq shaqzanq nargawr teu-aq ngaq arlof-aer jav maqpar jawr mya, mirtsaq khoertav nae ngaq nae shaqdzaeq dzaeq-eu ghaq mya laer noeqnoeq-aer maqghov shaw nya ngae jawrjawr nya nga. Nawr uqduq tanqnymr ler nae nawr narhaq-aer ngae tiqjawr, aqcawq ngar taef nawq navmaqtser jav. Nawq navmaqtser jav nae aqcawq Miqyaer-anr ghoe nae, Miqyaer nae cawba naeq nga tiqjawr nawq-anr ghaq anrlar nga. Nawr ghovshaw nya dzaeq-ar nga. Nawq-eu daefzir-anr heulof pyeuflar nga. Gardzaq garkawv khoer aqjeq-anr aqjeq mirnae ngaq-anr keuvle nga laer narhaq navmaqtser, Miqyaer-eu nawr ngaq-anr aqjeq maeqnaeq mawfle, Miqyaer nawr ngaq-anr aqjeq toeqmaeq naeq mawf le, shaqzanq nargawr teu hmq baqdanae nawr ngaq-anr aqjeq bimuiq bipar lar mawf le laer heulof-aer narhaq lar nga. Nawr nawq-eu daefzir lafkhoer ghovshaw nya dzaeq lar nga aqyuif nymr. Nar mirnae gar yaerbof lafkhoer gui ma aqyuif. Bawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 12 lafkhoer heulof-aer taq nga. Nawmaf Miqyaer nae tserdov taq-euq, Miqyaer nae tserdov taq-awr, aqyawf zawr gaq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, shawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, nuima nanqyu ni ghae-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu heudeuq dmr dav-awq laer taq nga. Teugar teu aqdui ha shaqzanq nargawr maqaer, aqcawq nae cawq hawr jeq dzaqtaf dawrtaf-eu maqngeur nar, jawrtaf-eu cawqtaf-eu maqaer, dawqtawvluf gar Jarlif-eu deuv lafkhoer maeqnaeq laf nga. Aqdui ha dmr dav-awq laer nga. Nuinanq nuiyu anr-eu maqaer, gaq-eu jeq maqaer, yawmuiq jeq mr maqaer, ghawqshaq gaq-eu jeq maqaer, dawqtawvluf dmr dav ghae-awq laer, heu aqjox ya dmr dav la laer saqlaq deuq maqngeur nar, aqyuif aqtsu deuq nawq-anr maqngeur nar, aqdui ha-anr maeqshaw naeq nga, ngaeqshaw naeq nga. Khoerngae tiqjawr nawr ghovshaw nya dzaeq lar nga aqyuif nymr. Aqjox ya daef-eu laer, aqjox ya jawr taf-eu laer nar teumirnae, haeq heumirnae, Kalizaq cawqcawq taf-eu teu aqjox ghae-eu la laer aernar, haeq gar mae daeftaf jawrtaf ngae tiq ghaq tirghaq ghovshaw nya dzaeq lar-eu. Aqdui ha tiq ghaq tirghaq ghovshaw nya dzaeq lar-eu Miqyaer yaerbof yaerdawq aqdui ha maeqnaeq mirnae, nar aqdui ha shaqzanq nargawr javluf ngae, or, ngaq lof-aer shaq nmr maqpar jawr mya laer noeq ngae maqngeur-a. Nawq-anr navmaqtser shaqdzaeq par jawr siq. Khoerngae tiqjawr nawr nawq-eu garkawv teu-aq aernya maqnyoe ni pyeuf-a mae. Nar nawr Miqyaer ghoe dzaeq lar. Nar mirnae aqdui ha tiqkawv lof jawr taf teugar teu-aq, aryaer huiqdzaeq dzaeq tiqjeq-awr nae Miqyaer nuikhanr shir-eu tiqjeq nga laer heulof hawmawr mya. Naqli oeqpeuq-anr maqpar jav ir nga, haeq gar saqsaq-eu mr ir-awr ma aqyuif nymr. Daeftaf jawrtaf ngae tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar-eu mae laer taq. Nawr aqyawf naeq-aer jawrtaf ler ngae maqngeur nar, yawqha aqgeu ghaq naeq-aer jawrtaf ler ngae maqaer, nawr ghawqshaq gaq lar mae. Maqjan nar, nawr tiq ghaq-anr cawq ghoer haw aqyuif nymr. Ardanqbae ngae nawr khoerghaq aqjox ghae laer maqsiq nya. Tiqnan nyiq nan jawrtaf-ir maqngeur nar, nyiq nan smq nan jawrtaf-ir nar, aqyawf garkawv nawq-anr janaeq-ar nae nawq-anr lo ha nar, or, ghaq ghawqshaq gaq lar par ghae nga laer nawr siqnya lar-awr nae, nawr aqyawf-anr ghawqshaq gaq lar-eu mae. Maqngeur nar nawr aqyawf-anr maqcawq taf-ir nar, nawr aqyawf-anr maqsiq nya. Tiqpov navnav haiq laer ghaenya nga aqyuif nymr. Tsawrhaq teughaq aqjeq mirnae teunav nav doer-eu nga le heu shir laer, aqcawq-anr khawfni maqjawr taf nya, aqcawq nae-anr maqtsaq maqdzoer ni, aqcawq nae-anr khawfni maqkeuq ler nya le aqjeq mirnae doer saef nga-euq laer, khoer-aq aqdui ha aqyawf nae maqcawq taf mirnae heulof noeq. Yawjeq majeq aqdui ha aqyawf nae cawq taf-ir dzeur-euq nar, aqyawf nawq-anr janaeq nga teu. Heulof mirnae, heulof mirnae, heulof mirnae laer aernar, nyiq dzerdzaq-anr mawrlar nga aqyuif nymr. Aqyawf heulof aernar te, aqyawf taer doer maqngeur aqcawq khawfni aqyawf-anr hawdoer naeqlaf-eu mirnae aqyawf aqcawq nae maqkeuq ler nya-euq. Heulof mawrlar nga aqyuif nymr. Maqngeur nar khawfni aqyawf nuima taer geuf mirnae nar khoerngae tiqjawr, aqdui ha Kalizaq guiqlanq saflar paw artiv guvlar-euq tsawrhaq nar, aqdui ha siqnya mar nae, teu-aq guiqlanq sharcaw par ghae-eu aqyawf-anr ghawqshaq gaqlar par ghae-eu teujeq-anr maqghaqler ni daefluf nga laer aqdui ha ya guiqlanq sharcaw nga. Nar teumirnae aqdui ha aqyawf nae jawrtaf-aer ngae aqyawf ghovshaw nya dzaeqlar-awr nae aqdui ha aqyawf-anr ghawqshaq gaqlar nga aqyuif nymr. Nuima lafkhoer nae aqyawf-anr ghawqshaq gaqlar nga. Nar teumirnae tiq ghaq tirghaq cawba-aer jeq dovlar nga aqyuif nymr. Nar gar haiq gar yaerbof tiqdeuv gui ma. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 13 heulof-aer taq nga. Tiq ghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Tiq ghaq tirghaq-euq khoertav tiq ghaq iqbax taqhar za nar, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Kali nawmaf-euq iqbax pyaeqnaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeqnaeq-awq laer aertaq, yapyaeq-eu mae laer heulof-aer taq nga. Aqyuif nymr, nawq-anr maqngeur nar, ngaq-anr aqdui-anr aqcawq yawdoer jeq janlar ngae, tif naqbar tif dar haq laer sharnoeq-awq. Aqdui ha arnavni muiq-eu tsawrhaq le laer, aqdui ha arnavni doer-eu tsawrhaq le laer, heulof sharnoeq-awq. Yawmuiq-anr nae yawdoer aer ngae aqgeu jeq jir mya. Arhu ba dzeurlaf ngae, arhu dzeurlaf ngae ngar, khoerjeq yamar khawfdawr, yapir khawfdawr nar, aqdzawq argan gan-awq mirnae nar, kuv-anr khawfni anr-ir, kawq-anr khawfni anr-ir mirnae, haeq teu ngae tiqjawr Miqyaer ngaq-anr yawshuif shuif laer ghawqshaq gaqnaeq laf-awr nae, ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr nae, ngaq-anr haeq gar daefzir lavpar naeqlaf gar sharnoeq ngae, ngar cawq-anr nuima maqpaer peuq nya. Aqcawq ngaq-anr maqmuiq jeq mr-a nar, ngar ngar dzaeq garhu teunav maqtser doer-euq Miqyaer ngaq-anr iqbax pinaeq-a yasiq laer nar, yaerbof lafkhoer lof-aer taq nyir de. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu, aqdui ha jawqlawr jawrlawr jawr-eu cawq maernmr deuq-anr iqbax maqpyaeq naeq nar, Miqyaer khawfni, Aqda Miqyaer khawfni aqdui ha-anr iqbax maqpyaeq naeq laer aertaq. Nar teumirnae, aqdui ha teunavni yawr-eu gar aqdui ha-anr pyaeqnaeq laf ngae tiqjawr, aqdui ha aqcawq-anr maqpyaeq naeq nar ngar dzaeq, Miqyaer aqdui ha-anr maqpyaeq naeq laf. Nar teumirnae, heugar aer-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr teunav yawr gar, aqdui ha teunav doer gar aqdui ha-anr iqbax pyaeqnaeq laf lof-aer, aqduimaf khawfni aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-awq laer heulof-aer aermawf nga. Nar heu mirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer daef taf jawr taf ngae tiqjawr, aqdui ha tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu khoerdawr nuima lafkhoer-anr anrlar nga. Nar teumirnae aqdui ha tiq ghaq tirghaq maqja bu maqja doer ni pyeuf-aer nga. Haeqgar deuq-anr aryamq tsaqlar nga. Nar haeqgar, haeqgar heulof-aer bisiq bigaq ma. Iqnan aqdui ha daef taf jawr taf-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf teugar teu yawmyaq yawcuiv laer baw nae mr nmr, aqdui ha yawqghaq navluf ghaq zaler taef laer heulof noeqtmq ma. Nar teumirnae aqdui ha tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yadaef taf yajawr taf mae. Maqdaef taf maqjawr taf nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur nga. Nar ngar tiqdawq par haeq laer aernae arsaq saq ma. Aqdui ha Kalizaq yawqghaq navluf-anr ya tsaqler ya dzoerler nya-eu mae, ya jawr taf nya-eu mae. Aqyuif aqnyir ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer taq, ngar aqgeu deuq irkeuv nar khoerdeuq-eu tsawrhaq lof-aer pyeuf ma laer taq. Aqjeq mirnae, aqyawf khoerdeuq tsawrhaq lof-aer pyeuf-ir nar, aergar deuq ir nae aqyawf laqkhaq caer guiqlanq dawq naeq. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu maqngeur nar, meuqtaq meuq-eu jawr nga lawr. Nar, aqyawfmaf-euq paershuir-eu zanrtawq luf ngae tiqjawr, aqdui ha aqyawfmaf-anr dawqdoer ngaeqnaeq nar, aqyawfmaf nuima maqpan aqdui ha. Nuima maqpan nar aqdui ha laqkhaq caer guiqlanq dawq aqyawfmaf-anr maqtsaf gaq naeq nya. Teumirnae aqdui ha yawqha-anr ya tsaq ya dzoerler-awr nae, nuima nanqyuni ghae-awr nae aqyawfmaf nae tsaqler dzoerler nae guiqlanq dawq ya maeqnaeq ya. Nar teumirnae, haeq teugar arsaq saq-aer gar heulof-aer ma. Hawjeq jawrnan dzeur-euq smq nan nan, nar, nishawq cif nar, yaerdawq nar-awr sardawq ur-euq aryamq gharduq lar nae, ngar maqngeur aqcawq nuighaq tiq ghaq, hawjeq teugar deuq รายการ gar deuq ngaeqlar mae, dzoerlar mae, naqliq shif laf nae ngar gardeur tiq-aer haw aqyuif nyir gar deuq aqsur aq dzoerlar nga laer aqyuif nyir heulof bisiq bigaq jeq pyeuf ma. Nishawq cif nar saqlaqma, hawjeq saqlaqma burnu aqyawf ghaq biflar nga aqyuif nyir. Aqgar deuq jawr nae yaerdawq khawf nyir jawr nae aqyawf zaqdeuq-anr hawsav luf mae. Nar, sarpaeq cif jawrnan dzeur nae smq nan mir nar, ngaq nae dzoer ma. Aqgeu jeq garkawv nga laer aernar, tsaqler dzoerler ni mr-eu gar laer tsawrhaq laer maqaer de pov-a. Mirnan nan tsawrhaq, tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrhaq aqjox yaghae laf laer dzawgeuf dzeur ma. Nar, hawjeq jawrnan dzeur-eu smq nan nan, naqliq shif laf-awr nae danqbae-awr nae, shif laf geuf-awr nae danqbae-awr nae, tsaqler dzoerler ni mr-eu gar aqjox yamr nga laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma aqyuif nyir. Aerlof bisiq bigaq aqjeq nyir nar gar nae nar, jawrnan dzeur-euq oeq nan nan nar, Miqyaer khoer mr-eu zaqguq laer tiqkawv lof-aer haiq laer zaqguq deuq lar nae aqyuif nyir nae dzoerlar mae. Nar teumirnae, aqdui ha tiqkawv lof-aer heugar deuq-anr aryamq yur nae tiqkawv lof-aer dzoerlar kar-euq aqyuif nyir haeq gar aryamq dzeur-euq nga. Nar teumirnae, ngar iqnan gar deuq-anr arcuiv ngaeq-eu teu yawkawr kawr laer ngaeq mirnae, yawtaeq mirnae, lawvler-euq lawr maqsiq, uvler-euq lawr maqsiq lawr. Nar teumirnae aqyawf-euq uqdzan taer ya nyaef mirnae gar ja shaw khoer arcuiv maqjav-euq mirnae, khawfni khar maqghov shawler nar khawfni iqbax shar pyaeq ma de. Haeq nar, ngar duq jawr ni ngaeq nya ni, duq jawr ni tiqkawv-euq khoer yawmuiq paq-aer, duq jawr ni duqduq circir-aer ngaeq nya ni nar, hawjeq jawrnan dzeur-euq smq nan nga nan, yaerdawq khawf-eu aryamq-anr nar aryamq ghawqmya jav mirnae ngaeq nya dzaeq aqyuif nyir nar khoer gar deuq-anr bi anrlar mawf mya. Hawjeq uqshoe aer-eu lof-aer tsaqler dzoerler ni mr-eu gar laer aqjox yamr nga laer aer-eu garkawv tafler-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Nar teumirnae iqnan aqyuif nyir haeq gar deuq guiqlanq bishar caw laer bof-anr taq nga laer tiq hawr nae guiqlanq shar caw-awr nae heulof ghawq ma aqyuif nyir de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer guiqlanq tiqbyan tiqlof bifluf de. Gardeuq hawr nae cantae naeqlaf-euq gardeuq yawqghaq navluf-anr ngar heulof noeqtmq ma. Gardeuq aqdui ha lar nae saflar-eu dzardzaq lar teugar taq aryamq teu-aq maqsmr ma laer aqjox khawfni tiqghaq tiqdzer dzaq nae-aq ghaq yurgeuf taef-a laer heulof noeq mae. Guiqlanq shar caw naeq-aq laer maqmof-anr taq ngaq nya nar teumirnae, gardeuq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae ngar laer nar gardeuq jawrluf yawqghaq navluf, ngar hawluf yawqghaq navluf tiqjeq khanqlanr-eu jeq maqjav mirnae ngar laer heulof-aer yurgeuf ma aqyuif nyir de nar ngar gar guiqlanq shar ma. Arsaq saq guiqlanq shar nae haeq gardeuq dawqcar tiqbymr narhaq-ar nae aqyuif nyir naeq-aer heulof-aer ghawq-ir ma de. Miqyaer bosav luf-eu yawqghaq navluf, Aqda Miqyaer-eu nawq guiqlanq jaceuq ma de. Iqnan khawf tiqnan aryamq yawnyir nymr laer tiq yamq bifnaeq laf-awr nae, tiqkawv lof-aer daef taf jawr taf-eu aqjox-aer yadaef taf yajawr taf, aqjeq mirnae yadaef taf yajawr taf laer nawr ngamaf-anr maeqnaeq laf mya. Aqda Miqyaer-or, haeq ngamaf gardeuq-anr ya narhaq yagaq ngae tiqjawr ngamaf daefzir aqdir aqmar zmq nyani yawshawr saflar-awr nawr ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, haeq gardeuq-anr narhaq-eu yawqghaq navluf lafkhoer nawr ghaq tiqbyan tiqlof bifnaeq taq-awr nae, aqyawfmaf zmq nyani aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer sheuqghae mae laer jan mya. Nar teumirnae heugar heu yamq lafkhoer tiqghaq tiqgar jawr-eu nae narhaq luf-awr nae yaghawq-ir lawr khawf aqgeu jeq yamr lawr maqkaq, nawr jawr nae sheuqghae naeq-aq laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqyuif nyir haeq gardeuq nae arsaq saq ma de. Miqyaer yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, lorgur lof-aer zif-awr maqjan nya jeq maqjav-a. Muiq-euq Miqyaer, sanqpaq deuq sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqler mae. Dzoeqdzaq-or-eu ghaq aqyawf caevler-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevler-awr, ngaq-anr byaqcuf ler-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq-anr zawr ma-aer zanqler nya, Miqyaer caev ngae. Nymq-mawf nae dovle ngae nan, aqyawf nuima zawr-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima saqsawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir, aqyawf gaq-eu gar noermawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevler-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevler-awr, ngaq-anr byaqcuf ler-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq zawr ma-aer zanqler-awr, pawqtsuif dmq-awr nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer Aqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garmanr jawrluf ngae, siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv. Aqyawf caer ghae le-awr nae, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw-awr, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar gaq-euq siqlar nya. Aqyawf caer le-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw-awr, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar aqli-awr laer kur-eu mae. Aqli-awr, siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Miqyaer caer ghae le-eu mae. Ngar khawf caer ghae le-eu ma. Miqyaer caer ngae. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caevghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae.